entiwa ga batho ba dingwaga di le 15 le go feta go tsweletse mo nageng beke eno. Le fa go le yalo, go santse go na le baagi ba dingwaga di le 60 ba ba iseng ba entiwe mo Tshwane. The age group 60 plus is about 322,000 in the city. Only 200,000 has been vaccinated. So there's quite a number of 60 plus, and they are the vulnerable group. Kgaolo ya Centurion e tlhagelela kwa godimo ka dipalopalo tsa tshwaetsego fa go bapisiwa le Garankuwa, Mabopane, Soshanguve le Atteridgeville. Where we are now in Centurion, this ward has been for 2 consecutive weeks been the biggest hotspot if you compare how many positive people per 100,000. Go nnile le thologelo e kwa godimo ya baagi ba dingwaga tsa bo 50 mo letsatsing la boraro la moento kwa tikwatikweng ya marekelo ya Jubilee kwa Hammanskraal. Le kutlule ba ntlhaba kore e tsamaya mmele re hey skampentisa le kutwa monate ke le bohara maphosa go se nke be ska ene ke be re tlhokofetse a o tsebore go byang kwale o no bona ba mba tlhaela ba mba nyenye bala so na no me tlamo ina le effect yana sometimes ba ka tšoko ke ikutla ke thabile ka re le nna ba nthabile maybe bolwetse bo bo ka tshamekela kgole le nna. Bagodi ba iseng ba tlhabele moento ba gakololwa go etela mafelo a moento a le 27 mo kgaolong ya Tshwane. Seno ke jaaka ba le mo kotsing ya go ka tshwaetsega. Offense Stimo, SABC News, Pretoria.